Andluz, gwellariz, andluzet. Pad ar bloavezh milig et tremenet ez eo bet dijinet a bep sort da voet a speret pepinia honnom. Gant kevredigez dour a Sterioù Breizh e besavet levrig ou pedagogel en linen viar skolidi hag ar skolajidi da skouer. An unik enta var a ranet a zo bet grebloaz so. Bentra zo bet krouig gant ar buezourien hag an animatourien eze pad ar rinfinan, red oa a reze ive a d'ober o labour men un doare distinvel, gant an teknologi jounive, hag ne ket gret nemet levrioù hag tupel gargan, gret ebe trawal vel sort videoioù, mouk hagal, sort kentelioù war an natur. Var lerien ar gevredigez e kavet an nol oberenouze, digousting, adiouyez egve. Troet eve a levrigou gant chikour kelenerien hag o c'hlassajoù. Ur gwir ken labour virei c'hoant darei aouang da vont da zeski iror var an endro tro deo. Ar pal domni a zo kas ar vuale d'ober skol Hermes, quoi. Se zo an vet skol an diavez, hag chikour a reont just a walar ar gelenerien evit mont d'ober skol en diavez. Gwir, mez ar c'hlassou ez eus tud a zeski mare a da draoù war an natur. Dreistol pad an nevezan, pa c'han ar pendologet. Pendolog, setu ur ger a zo tud a gavout ba levrig ou pedagogel dour a Sterioù Breizh.